Ja se spodama mi jednu anegdotu ispričat. Bila pokvarena brava, znaš. I parkirao ga ja na čaršiji kod Sevilja, vraćamo se mi, ja i ona. A bit će da je mako sezona bila, znaš, ono dijaspora, da ja. Kad oko fičet, milijarde duša, šta je to? Neko govori dobar, mu boja, neko ovo, neko ono. Ja govorim, jer ano, hamo se imi provozat. Kaže čovjek, ne diraj, šta ja ne diraj, ko ću ja da se provozam? Fičo, jebo, daj da mi se ufat me žena nakav, ako ne diraj, Fičo, sad ćemo od policiju. Ja stržnem, daj ba, gospođo, pusti me. Aha. Sjednijem ja dole na kablove ga upalim. Bila bravo, ta pokoja. Pa ja. Kažem ja rano, hajde pa sjedaj, pusti tu raju. Hajde, dobro. Mi se pustimo, prvi semafor na Lugavni, dole, specijalki, policija. Puškava. Ovdje si našao krat Fiću, jel u secara? Da. Pa reko, moj Fiću, me lezi dole, ko te pita? Ma ne bojiš se. Pa ja ti ga, lezi kad sam ti ja rekao, kada, pa pet mi da doj progovorni. A ja imam ja papire, ba imam i ja, kada, sad ćeš ti s nama. Ona je da mi ruku slovi čizmom, ne mogu te rekao, imam ba papire. Ja mu dam papire, kaže sad on, a auto je na sinu, na. Ko je sad al medinka? Pa sin mi, gospodine, samo me pustite, bo. Djetva dokazu da je moje auto, a ovaj to šal. I hajde ti idemo, ja, Jara, dalje, kod vječne vatre, čovjek i žena sustavi, molite da se slikamo. Stanem ja, hajde. Kaže, Jara, amo im naplat, ma nekad ja to nisam naplatio, da. I oni stali, slikaju se kad trči polcac iz prolaza, kaže, ako, jel to onaj ukradeni? Joj, buljas, ne idem ti, ja, rekao, na Iliću tu, da. Idemo mi, ićemo na vraca, odnosno, da ne idemo sad, kroz čitav grad, opet nas policija zastaje. Cirkus napravili smo od šaliba. I kažem ti ja, gdje god kreneš, odmah je naroda oko tebe. Zanimljiva je to situacija, znaš.